Ma got vê cayê nave birin. Em ê viya vê çendê nebûn ku em li sohbetekî amade bikin. Şahreşi do şarap. Zehmet doy bo bê hewa dengê hewa şêwazê we. Erê wallahî hewa her bijî xala. Mamê Mistefa û cemaeta gel da tam kel kirin. Ev şeva şidyayê tatîn. Ev şeva barzokê wa tijî ye û em dizanin ku heta spêdê jî em nebêjin bes te dê berdewam ke. Yanî vê mirov carna dibêje ma wextê me kurt e. Wextê ew jî behna xwe fireh ke. Ji navberê de Mamê Mistefa bijîtin stranê me xilas nebî ma me bend xilas nekir. Ê 10 saet jî. Ew çend gele bî saet jî têrê me. Erê wallahî. Ez hez kem him xwe zû zû axiftina jê derê xwe em berdewam ke. Belê gelê temaşevanê têja guhdarvanên berkeftî. Berşnama Parzingel beşa heftê car dibe û hemiya silav û rêz. Ev ê heft bername me amade kirin û me wiha pêşbazî kir û hewayî ji temaşe kirin. Gelek bernameyê xweş û can û ciwan derketine holê û hindî mêvanê qedr û qîmet li vê stûdyoyê de bin em hê jî bi ser bilind in hê jî keyfa me xweş e. Hûn xwe jî dizanin nav va heft bernama de ev şeve jî car din beşa duyê car din bilêjan li cem me ne. Bi rastî hûn xwe jî dizanin gelê hevalan. Me evel hem li pişta qemerê hem jî li berî navê bername de me înan ziman û me dubare dikir em carê hezkem dubare bikin. Gele malbatê me amade ne, gele malbatê can û ciwan û dengbêjên me hazir in û derkevine vê bernamê. Belê hûn xwe jî dizanin herêmê me de gava bo zivistan dengbêjên me zêde ne, belê hinde cara nexweşî dikevine me û li ber vê çendê. Saziye û nesaziye ji vê çendê qedrê nesabî xwe miriyê xwe digirin. Heta wexta îsa de çi pişinga dîsa dest dengbêjiya xwe. Tu xwe dizanî serê malbata hemiya jî sax bît em wekû te şirove bêjin vê gavê malbatê me yê şîvî şikiya ew amade ne jinkê we jî zelamê we jî li ber nexweşiyekê ber taziyekê navbir ketê serê malbatê sax bît Xwedê sabir bide malbatê jî û em bêjin rêzê de guzereşiya. Çiya hem mixabin yanî ez hez kem behsa qala Dengbêj Pîro Hecî Pîro bikin bi rastî bo me gelekî xendareyê mezin çêbî gelî temaşevanan du bername bû mêhvanê me û dengê wi û bêjim heme aliyê strana ve û rabî rûniştinê ve şexsiyete pêşketî û gelekî rengîn û Xweda hezar rehmet lê biketin sersaxiya malbatê jî dixwazim vê gelî temaşevanan vê wesîlê ve. Yanî mixabin wekî ke Hecî Pîro çû ba rehma Xwedê, em jê xemdar in, em dîsa sersaxiyê ji bo malbatê dixwazin. Wellahî em ser navê xwe îşê bibêjin ku ser navê malbata xwe em dibêjin. Piştî me agahiyê ser wê xeberê bûy gelek birînekî kûr mezin dilê me de vebû. Ji ber ku mama geleş tiştê haziratê niha lêrê dernenivîştibû. Suhbet û dîwana xwe, stranê xwe, tarzê xwe û keyfxweşiya xwe ve bo me zêde bû, bo me gele jî bû. Em jê razî ne, em hêvîdar in ku Xwedayê mezin jî jê razî bî. Xwedê sabir bide malbatê, cihê wî jî cennet bî. Me vekirina bernama xwe kir û piştî ez hol hatî mêvanê bi me bihe nas kir. Belê gelî temaşevan, dîsa em bernama Parzûnekê pêşiya hemberê we nin, mêvanê di mala we nin. Em hêvîdar in ev şeve ji ev dîwanxane bibîte yanî sebrekî keyfxweşî ji bo malbata we û ji bo hemû gelê me. Ez hez dikim mêvanê me yek bi yek deme naskirin ku ew jî hinde sal e ev xizmete ba xwe bar girtîne heta rûke ji bo me înayne. Em hez dikin wan nays bikin û wan jî nays bikin kesê mamê me bê wê mêvanê me ka kî ez tirane girtîne em hez dikin navê wan jî zikir bikin û bête bîranîn. Ez wehso dê bikeme rêz tabî ev rûke cemaeta me de kesê navdeng Mamê Mistefa re cemaeta wî yê germa vê gavê rûniştî dîwanxanê de. Ez pêşiyê xêratina Mamê Mistefa dikem xêr ser sera ser çava Mam tu ji gundê Bilêcan î, em Bilêcanî ne. Em hez dikin. Tu xwe day naskirin, çend sal e tu stranan dibêjî û tu şê çê behsa xwe bikê û dengbêjê derdorê te yê di kevnevar yê di veyê gund de û her navê wan hebin deh mirov bin, du mirov bin, sê mirov bin, yek bîtin em navê wan jî bizanin kerem kes bin. Ez yanî mesela gundê me wextê Şemgenc gunde 300 mal. Maşallah. Mesela nav bu gunde de Sedan 40 stranbêj. Gelê wan çilo çi yê da yê xim hemî bê me ber xwe vebû. Ha piştî yê mesela me stranên xwe ji gundê xwe bî. Dîma gund stranbêj bûn. Em bê navê lê çi jî bû bedê min ê otuz otuz bêj. Ha sedan 35 stranbêj bû. Me ev strana ji bo gundê bêj. Em yê du gundên hêşam genc bû. Piştî cem çûn dawetan Pinyanê Şêx Çelê, em basê Pinyanê Şêx Çelê dikin. Dawetê gav gundê çi Pinyanê Şêx Çelê çêbî bitûna wê gundê di wê çavê çûn wê dawetê. Miqamê me Pinyanşan heme eynî ne. Eynî miqam e. Ama çi selîqe değişik olabilir. Serê qedê êşik kule bêre. Mesela Xudê jê razî bîtin Eliyê Selîm hevalê min. Ez va pêk ve qesqeyê bû. Bo wê van her konayê Eliyê Selîm rehme lê bin. Miqam bêjî miqam bêjî yanê exîr bû. Ez navê û dê bê. Ez navê êdî ke ez neşim dûra çim. Edê çim çiye çend mirov min Ha Eliyê Selîm Xudê jê razî bîtin. Hevalê min bû ez va pêk ve eskeriyê bûn. Em yoşek bûn. Çû rehmetê. Bavê bedel û Saadullah ya meqam bêjî çi bê teqsîm. Yê dî di mesela 40 mirovê tirêjan a son 5 mirovan ez neşim ket kete bêmê. Ez jî ji mêje ve stranan bêm. Hema ev 8 sal em stranî têra belkî 10 sal. Yani cem gîçe sıkıntılı bû min negotine. Wê car hema xwe stranî ji gundê xwe dikête em bilêcan. Em çi kosê bilindî kampanyana şî dinyan şi rexê çelê me dubare kir. Eko dawetê gundê cî çêw bi dinyan şî çûne. Aynî miqam aynî dawet. A gundê dî dawet ke hay aynî we. Vêgo wê stranê dinyan şî rexê çelê em benzerî ne. Ha selîqe değişik olabilir. Ha yedî jî hevalê min yani Xwedê jî razî bî. Stran bêjî çi temam bû. Mesela çû rehmetê we neşê bi dûra çim nexwe. Ha gel aylan stran bêjî. Xwedê şo hemû welatî hewa jî hev bike dewlet sê hewa em va strana dizanin û dûr va strana jî em axiftina xwe ya resen ya ku bingeha qedîm em girin û ev înşallah em ê gel eyrê xwe jî baxin gel nifşê taze jî baxin nifşê taze jî va strana bi xwe bibîzin ji wa hez biketin zêde bît ava înşallah me ji mineta ma. Hezar rehmet. Cum'a jî tiştî bêtir. Belê tabii em ê hem kene rêz. Momê Abdullah tu gelek xêr hatî ser sera ser çawa. Em hez kin te jî kurtasî nas bikin. Ma jî hemû bilêcanê me wê Abdullah ya. Belê. Hemû bicî ya ku xolê bê Mustafa got hema aynı me jî xwe kelime jê gêt û çend watan gahın kondê. Wextê cehîmê bû mirov merak tiştê tu hesa kesên mezin zelam kirine govendê. Şeham çuna dua têtê ku. Belê tu gelek xêr hatî ser ser baş tu rê diwanxaneyê Momê Emer tu gelek xêr hatî ez belê. Ser çavê me hatî ser serê me. Ez geverê me biraz bilêcanê me ser xotire hebû nehatime. O tu gelek xêr hatî hej wê heta me. Xwe jî bilêcanê me. Belê ez. Eve mûmê min e, eve jî xalê min e. Tu gelek xêr hatî. Eve jî hezikê xalê min e, xalê tu eve jî xalê min e. Tu jî şîkekî min î bo her ji bernameyê. Gelek xêr hatî. Mesela ev kültüre jî hevekê ev tê memnûn ya kültüre bezere bi gelek. Belê. Bu meci, bu biçimê meci, ya ser bezere bi. Ya tu yo mesela ku kolone. Hindî him bijîn bo strana him bêjin û bu nifşê taze bu aileyê xwe jî bêjin. Ê boş bikin. Momê min kerem ki beqsê deste birayê xwe Momê Silêman bîne wisa. Ali, Ali. Ha Momê Ali. Belê. Yani Momê bedel wan ev tu wan bavê wan bê ew ewan jî ji xwe yani ji bavê xwe girtine. Belê, wan ji bavê xwe girtine. Em heta yani ji me jî جواب بگیرن تو گله خیر تو ممکن راستی یعنی او که دیوان خانه دیوان دیوانه هوایه ام حس کن تجی ناس کن چند سال توش استرانان بجه تشتت تا شیم بوده اجی ما هر بلجوت رحمت الله و تعالی بخیر خیر ما بیادگی. اج تا مومن مصطفی تشت کو تماسا گوتنا مصطفی هم یه گوتنا تو بیشم سا گوتنا مصطفی تو هم برو علینا و برو کاری گت علینا تو هم بیجی ولا مسلونش علیتنی گت ما گوی خدای هم اللي بقال ما قال استوم خوش عليت گت چون ما گوی خدای هم مول روش کو استوم گوتن صحبت روش کو استوم گوتن ما جی خواجوی گت یا یا دیجی شما فیلتر چیزا بزنه بچوکه نه اول همه گوی خدای ما هم مثلا ما پاشو گت اج لازم گوی خدای ما هم دوست زامی ما لازم چه لازم رحمت بابا تجربه و او همه من وقت بخیر هاتی سر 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 چاوا دیوان خانه مدام دیدم که خوشه. بله هم حس کن تجی ناز بکن تماشاوان جی. بله اجی بله جونی مرتی و مصطفی کته از کرکی علی بله. مقام جی گلنده مصطفی کته دست دستی مجدوخش یش مست بله دست دستی گلنده. بعد باید خواهد دویا مقام بیجا. Wextê stran gotin me bi guhê xwe doye, ez jî bi xwe wekî biçûkê çine mektebê, me jî bi xwe kiyer qefê xwe da, me bi xwe wisa gêtîne. Yani rastî nenivîstî ev stranan de ser xwende Me nenivîstî, me nenivîstî, hema me wesa guhê xwe doye. Maşallah ev ji Me bêja gotiye, me jî aqlê xwe da girîng piştîne, me wesa gêtîne. Şehrazê sala hemke. Mame Sadullah bra. Gele xêratî ser sera ser çawa. Kefxweşim vê dîwanxanê te bû mêvanê min mêvanê temaşevanan. Gelek sade. Em jî gelek keyfxweş in ku vê dîwanê hem daxwaz kirin, memnûn bû. Vê pêşwazîkirina we jî gelek xêratî. Em memnûn bûn. Mame Mistefa dîrok wê Seîd da got satan ya miqama ez xwe mesela şêm vir tiştê îlave bêjim. Wextê me dest pê nekirî tu hate behsê karê xwe kir, te got ceyran çi ne. Wêre hate ez zanim mesela Mame Mistefa çêtir zanê. Gundan çi televizyon û tiştê wesa çi nebû. Şevê zivistanê jî dirêj bû. Şevê zivistanê jî dirêj bû. Mesela duya min jî lê tir biçûkayî tabî 5 sala min mekteb gundê xwendiye, piştî ez gotim Culemêrgê min xwendin berdewam kiriye. Tabî me jî dîtiye wextê biçûkatiyê de ez me naçîtin bavê min û wekî Mame Mistefa taxan cemên mala rûniştin, sohbet kir, piştî sohbetan xwe keyf kir, miqam gotin. Ev kültüre tabî wê şeklê hem rûniştinê hem dawetan û hatin û çûnê û geriyana nav gundan û mesela miqambêj belkî mentiqa Iraqê jî tatibana Bilêcan. Bilêcan hewesa daxwest kirin çûne Iraqa dawetê û ta mentiqa Culemêrgê kirin yan ji hewesa xizm û xalê nehebû, niyaz bûn hebû. Wê geriyanê de tabî ev kültüre Eko benê dîrokoyê kevn e, ku em bêjin em tarîx xwe vera dê bizanê em nizanin ama dest bi dest e. Mamê Mistefa me xweşwan girtîne em hez kerîn ez ku mamê min jî gavakî kerem kir yê piştî me jî Xwe bigirin, em jî hêvîdar in, armanc jî ew e. Em barke tiştekî ciwan e. Memnûn bûm programa her jî gelek spas. Gelek xêr e. Zanê bira çi ya? Wextekê mesela niha strana da serhatî hene, şer û dawet qamtî hene. Mesela kesek bêjîtin mesela ev rûkel Iraqê zêbarê qewmtî çawa miletê me an İranê dimdim qamtî miletê me çawa zanîtir. Yani dengbêj wek olaf wek xeberciyekê wek kesekê bêjin zimanê me yê niha em bêjin çi kesê nûçeya çê dikin. Ezanê rojnamevanekî çûne wê mintiqê ew mesele ew bûyer bi xwe dizanîn tadne dîwanxana xwe malbatê xwe cihê xwe warê xwe ew stran kilamkî û bi edebiyateke baş pêk tînandin yani wek derekê mesele qewimtî ba ew stranbêj ew şair ser wê stranê çê dike û bi xwe dikire selîqe û kire kilam bû derdorê xwe got eger çû ba cihê gundekî jî ev stran ji gel xwe dibir ewan jî girt bes wê gundê selîqeyekî bi xwe dikir. Ev rûke em dîsa wê dibînin pêş çavê xwe. Ji ber ku ev e dewlementir e li vê herêmê zêde em çawa dibêjin mesela mînakekê em bidin stranê Pîrepayzokê gele gele li ser kar û barê gundê hêt hatîne gotin li Zozana heyranok gele gele ser eşq û evîniyê hatîne gotin û ji ber wê çendê hem selîqe hem jî tarzet stranê li vê herêmê gele zêde ne û dibêjin serokaniya hunera Culemêrgê jî gele gele şelê têt û piniya nişîkiyê têt û em hez kin vê kaniyê têr vexwe û em ê car dê ava kaniyê dene dora hewe. Dur dîsa ya Erê wallahi tu me daxwaz bike stranekî. Mame Mustafa Kerem kem dîsa. Goziyê bêgavê nabêne ke me Ama tişt got boş e negot çi. Em bêjin dîwan dîwana hewe ji nava dilê we çawa dikatî Kerem kem ez ber. Hay miji Culemêrgê bû Hay la mira modime Hay miji Culemêrgê bû Hay la mira modime Hay velmana kesvar bû Lo mira mira modime Hay velmana kesvar bû Lo mira mira modime Hay velmana sare paya bû Hay la mira modime Hay velmana sare paya bû Hay la mira modime Hay la sarave karasham Hay la mira modime Hay la sarave karasham Hay la mira modime. Law miro mira madin hay kaya bast şaşa Law miro mira madin hay bodina boy tamaşa Hay lamel mira madin hay bodina boy tamaşa Hay lamel mira madin hay havsara mediye Hay lamel mira madin hay havsara mediye Hay lamel mira madin hay alay baraiye Law mira mira madin hay alay baraiye Law mira mira madin hay law Hay lamel mira madin hay law Hay lamel mira madin hay bare baladilan Hay lamel mira madin hay bare baladilan Hay lamel mira madin hay kırdı varilan Law mira mira madin hay kırdı varilan Law mira mira madin hay sivnure mabadilan Hay lamel mira madin hay sivnure mabadilan Hay lamel mira madin hay kırdı çaparan Hay lamel mira madin hay kırdı çaparan Hay lamel mira madin hay koyra sare bayan Law mira mira madin hay koyra sare bayan Law mira mira madin hay hav salama bu saran Hay lamel mira madin hay hav salama bu saran Hay lamel mira madin hay kırgezeli nişanan Hay lamel mira madin hay kırgezeli nişanan Hay lamel mira madin hay tavlaya zor Law mira mira madin hay tavlaya zor Law mira mira madin hay berbaya butana Hay lamel mira madin hay berbaya butana Hay lamel mira madin hay homediye çekerin Law mira mira Hay homediye çekerin Law mira khandana Hay menara kopakerin Law mira khandana Hay menara kopakerin Law mira khandana Hay law beşeri bekerin Law mira khandana Hay law beşeri bekerin Law mira khandana Hay homere sadarajan Law mira khandana Hay homere sadarajan Law mira khandana Hay ben yarın yada varcan Law mira. Ay maşallah, ay maşallah. Vakti kel bin, ez zani. Eşya nabinin. Sertava naseginin geli temaşavana. Maşallah. Mamu dengi dili yok Ya بشی بابا. Mama اما گل هستم به İnşallah. به برنامه بله. اما بیاتین و خودت گل ها بیتن. سر چاوا. Hatına hava em gelek keyfxweş em hêvîdarin temaşavan jî gelek. Yani vallahi ji ber ku ez hez dikim gundê wa de me nas kirin. Ji ber ku beyn hem nas گل گل درجه که دسترون من. Piştî te hor gotî ez dakika kafme zê me ser saniye. Ez te de معادل. Meclis. ما بین هگل حالا بها گفت وکی شش برنامه ایشب جی مهوانت مش گند قضا چنینه براستیش گنده بلیجانه تاتینه وره پنگاف پنگاف چند پنگاف هاوت به سر جماعت گله راستی یعنی حوالا هم خواهی جزانن هیچ گند خالی نکری بلیجان گند خواه باور بین ها خالا مصطفی با من گفت سه سات مال بونن بله. و ما اف اف چنده برنامه همیاد بر فرح کرد هم حس کنده برنامه داشت فرح کرد گنده بلیجان ناوه فرمیتی تو دولت قاوشقه و کویت هرما ارتوشی راستی مد گوده تو خوبی راستی ما تو شنینا اتوش ما ایوه اما کویت رسم که او چی با اتوش. سر وی ریکی همشین و بشین نه گل خالا بله. سر ریکا وای و هم چون هرما چلی داشی دی بیشین کا بلجان کویت کشلخه از زان کنید بین عالی ارتوشه و جبر کو سر وی ریکا و چنده و گل خالا نخوای زانن گنده بلجان 3 کیلومتراش ناوچه قضای دوره و پشتی ما اف چنده جی با برفره کری از نه باور کو از ترسم هیچ درشتر کم خاله مصطفی چاپ چالده نه نه. جبر چنده نه تشتباس. جبر چنده از پیش ترسم درش بکن و خاله مصطفی ام هدیه که شاید بکن و سران و دیوانا خو ام هیچ بردارم بکن جبر کیف خوشیامه ام هیچ زیده تر بید ام چنده خو جان و جواب پیشواز کن با مهمانه درسته از آن قبل چنده دلیتم باورم Hayır camaya, cama cama, camaya, dedi nabe, camaya, cama cama, camaya, dedi nabe, koşelaya, ay nabe, camaya, dedi nabe, koşelaya, ay nabe. Bejna de piçke. Estağfurullah. Mama deng û dilê we sox bîtin. Me got vê cayê nave birin. Em li vê çendê nebûn ku em li sohbetekî amade bikin. Deng û dilê we sox bîtin. Mala hewa. Saet û quwetê te we xweş. Belê hevalê ciwan cer diba we silav û rêz. Bi rastî hûn xwe jî dizanin me navbirek daye û me bêhna xwe fireh kir, me çayê xwe vexwand û îşallah mal Mistefa bi dilê te ba ev navbira me. Xweş wan me. Ê baş. Ê baş e. Ji ber ku zanî baş ez vê çendê pirsyar dikim. Ez hê digerim ser hewa vê. Min xwe jî dizanî li verê de ez jî xarza hew. Min xwe jî dizanî di hewetê tewa sê roj û sê şeva hewa gotiba hûn aciz nebûn ne xilas bû. Ji ber wê çendê ez vi dizanim ez digerim ser hewa vê. Û em axiftinê jî dê kurt vebirim. Tu ji bo me daxwazekê bike em berdewam bikin. Belê gelê temaşeya me nav piştî vê navbir vê em hez kin ji Mamê Bedel dengê resen stranekê gazê guhdar bikin ji bo dîwanxanê û ji bo temaşevanan. Ez benê kerem ke. Ew bira. Can. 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 Vay can. Deng û dilê te sox bîtin. Wala tem birine mizara, tem birine zozana û mizara û kaniya û hemû deran gêran û rehmet ew dayî bavê te gelê temaşevanan. Yanî kilamê me hindî ku bê te bihîstin, bê te gotin em jê têr nabin. Vêca dorê de êdî eka dibêjin. Dorê de eke şêxan cebê mirovî poşekê bandê gozê bê gureyê xwe. Dê bila mam dîwan Rast dewan wî. Her هر تشتی ما چه جمله نه علاقه امام ما خود سلامتی ما یعنی زحمت واسرانا جی دمک درج و بیجن و وگرن و نابره نه نه یعنی وقتی که جهیتی و این ما ما نه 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 بگاله چوه من دوستی گوتن. هم با اوج نه بجا دنگش زان چاوانن ما. تو مامه وای. به هکه دنگش چوبا دیوان خانه که دیگه تو که مثلا دنگش هم چیزی خواهی گرون کرد اگه دنگ نخواهش. ازانی و خواه بلوران حتی کربی دنگش اگه بعد که بجا وگا به او کلبوستران بوده. هاش از مامه بعدن بجا به کلبه دفعه. تو مثلا که هر ببیجی و گازی که بردام که ولی نه. گازیه از گازیان زون. بله از کنم. برشو پنجه بشه زون بریم دنگ شد. بله هشم سر خاطر دوستی کریمان که همه چه بود؟ هم فکر خوش رو. Aynı çemede beri, aynı çemede yemel beri, aynı çemede beri. Oh, oh, oh. Keru kemalayan havay ve çeşan daşti kasım neybi aynı keru kemalayan aynı ve çeşan daşti kasım neybi aynı daşti kasım neybi نبزانه بنا حیرانه ما خوش درایو یا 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 بنده به ببره گاهیه اینه مزین بنا حیرانه ما خوش درایو یا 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 بنده به ببره أنا رشتك خوانه بو أنا كنت خب يا نبليني أنا كنت خناي أبلعو نبي حراش بسنايها أبا حراش هاي هاي براي هاي يو عين زرمسه علی حیران شبانه عیرشبانه یه پذیری عیرشبانه پذیری حیران مال خیه. Ere agrekî veverkevo Ayne rastê mitezî Vedatê keleyê Ay Rasim bêro kezî Ay Rasim bêro kezî. Her gotinek wê bi rastî gelek kefte dilê mirovê û hindek gotinê tu jî nesihet cêwab kirin. Gotinê çi xweş têne me ku henekê tu bi çêtir. Xwedê mam bawer bike. Yani te wesa ji dilê xên got. Kesê haş qusura dengine qusur ji dengin nîne mama. Sehê giyanê te xweş bîte. Em gelek bê keyf xweş. Ev stûdyoyê vê strana bo me bibêjî. Kilam jî bît. Ev dê her bimînîte. Dengbêj ew in deng nemînît jî hindî ji wê bibêt qawetê xwe û hêza xwe va strana te te jiyan kirin em keyfxweş in sipasdar in. Em hatin dawiya bernameyê. Em ê xweda xweş mêvana û temaşevan xwazin bes dawiyê hindê dîsa strana bibêjin û Belê. Tu kerem ki hesî hat zêde. Belê temaşevanan ew ke dîsa bername parzîn ya beşa heftê em hemberî we bîn pêşkêşê mêvanên mala we bîn. û gel cemaeta me mamêt me dengbêjêt me pêşê mamê Mistefa em bûne mêvanê te malê tu we da hêvîdar in şevek xweş demek xweş me pêga derbas kiribît û sebrê we jî hatibîtin. Ez keyfxweş im ev ke mêvanêt min hatîne vê dîwanê stranêt wan kilamêt wan em gelek pê keyfxweş bûn. Mamê Mistefa tu cemaeta xwe ve dîsa dubare xêr hatî. Gelî temaşevanan em xatira xwe dî ji we bixwazin ev şev. Bernama Parzûngê tabî ez ê dûre deme birayê xwe çiya ez zêde daxwazim. Te zanî ez hez nakim hesa aliyê min ve dişkestiyek hebîte. We diyar e dê em ê hinde spasiyên me hene ji bo vê kedê ji bo vê xizmetê kesê erê dayne me. Dor ya te ez ben. Bi rastî ez ewilî serdar bêjim çi nexweşî dinê ji ber gel hevala min evel gele bernameyê ne ser ziman ji ber ku Kurdê kinde sipehî em bo heva pêşbaz dikin ser navê xwe ez şexsî dibêjim ki mamoste kêmi bû rê hevala kêmi bû ji ber wê çendê jî çawa çon ji mila dilkeşti dilê me danîne tu vê bernameyê şexsiyeta xwe deng û hunera xwe tu vêrê bî bo me gele zêde mala te ava. Belê gelê xala ez jî ser navê xwe û ser navê rûpela xwe ker tanîtim ez spaseke herî mezin bi hewa qerdar im hûn pêngav pêngav hatine vêrê sohbet û dîwana xwe xwe ser va stranê xwe yê pêşva pêşketî ve hûn hatine vêrê hewa şerefeke mezin da me rehmet dayê babê te ve mala hewa ava. Belê temaşevanên têja guhdarvanên berkeftî hûn xwe jî dizanin hemû bernameyan vê çendî dubare dikin hinde spasdarî ser me qerên ku em va spasdariyê neyne ser ziman em ê kêvinekê meselê gela mezin da Berî niha te jî ne ziman derfetê me yên herêma Culemêrgê gelek kêm in ku ji ber ku em bernamekî xwe pêşbaz dikene bo hewe. Eger ku bernamekî xwe parzûngê derkevte holê xwe heta bername heftê hatibît û gelek randevû jî li ber me hebin û hinde sedemê di vê kesê jî heytin ser de live verda. Rastî birayê me yê can û ciwan Serkan Besî em şên bêjin tirkî dibêjît verda Kültür Sanat Merkezi belê ezmanê dayikê em bêjin verda cihê çand û hunerê Vê nîveka sûka Culemêrgê de gelek kar û xebateke berkeftî bo zarokên me, bo gelê Culemêrgê peşraz diket. Ji bo aliyê enstrûmanê, ji bo aliyê resimê, ji bo aliyê govendê me yê herêmî û yê ulusal jî gelek peywerdê tla û berkeftî bo xelkê Culemêrgê peşraz diket. Em bo hevalê xwe yê Serkan Bes û ekîba gel de ji minnetdar in, rehmetdayê babê we jî û spaseke herî mezin em bo heva qerdan hewexta vê deqê em guhdar kirin û em temaşeyan Em guhdar kirin. Ji ber ku em hez dikin daxwazeke me ya şewe jî heye hûn rûpela me jî hatiye tantimê. Tenê ne aliyê YouTubeê aliyê Instagramê jî hûn bişopînin. Ji ber ku ev heft bername çêbûn hêj heftê dî jî hazir in. Hûn agahekê jî bo pêşerojê bernameyê pêşerojê hûn pek kirin hûn me şopînin em ê gelek kêfxweş bin. Em hêdî hêdî axiftina xwe dê vedirin û stranê me hêj em gotaya stranê xwe bikin. Vê gavê nûne xêr xweşiyê re dem baş. Mamek, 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 so mamek, joro mamo. Hay mamek, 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 hay mamek, joro mamo. Mamo. Çabuk kelamı başı, mani başı.